Le service après le vote ɣef Miss Kabylie, azul fell-ak. Oui, azul. Awa, c'est de l'arnaque. Bezzaf, c'est trop. Bon, jamais neẓra l'arnaque icban tagi. Iḥekmen-aɣ yabed ur nesɛi iḍarren, maɛlic. Iḥekmen-aɣ yabed iḥun ɣef rwadi, maɛlic. Iḥekmen-aɣ yabed mu yeḥbes wallaɣ, maɛlic. Mais bac akkenni ad tawḍem ad d-tinim belli Tinhinan ur thedder ara tamaziɣt neɣ taqbaylit, c'est un peu trop. Là, c'est trop, bezzaf. Tagi c'est de l'arnaque, jamais nezmer ad tt-nexbi akk, jamais nezmer ad tt-nexbi di ddunit kamel. S ttawil-ik, s ttawil-ik, a winat, calmez le jeu, calmez le jeu. Ini-aneɣ-d, ini-aneɣ-d, d anwi i k-d-innan d acu? Qui a dit quoi? Oh, qui a dit quoi? Ur tessineḍ ara, waqila tesmeḥseḍ ara keččini. Ah, ur tettabaɛeḍ ara les infos keččini. Ur tessineḍ ara belli ak-qqaren belli, ya Ɛebdu Zemmar-agi, ak-qqaren belli Tinhinan ur thedder ara taqbaylit. Armi d-nrévolti, armi d-nenna muh, armi d-nenna ayɣer, ak-iqqar a weddi kunwi c'est des soucis, ak-iqqar kunwi c'est des soulards, ak-iqqar kunwi c'est des séparatistes, ak-iqqar kunwi c'est des parasites, ak-iqqar soucis, ak-iqqar soulard. Tfehmeḍ? S ttawil-ik ay aḥbib-iw, calmez le jeu. Bon, nekkini ur t-ssineɣ ara yabed-agi, yabed isem-is akka, ma yella yiwen iqqar-as, yessen-it, wagi qqaren-as Wikipedia s teqbaylit. Donc, ad nruḥ ɣur-s, un site Wikipedia, Wikipedia, Ɛebdu. Aḥeqq Rebbi d aḥkay. Wagi, ya ḥbibi-w, d atraktur en chef. Terram-as kunci i leḥsab. D atraktur en chef di l'Algérie fuck. C'est un Algérien fuck you, tracteur en chef. Wagi terram-as kunci i leḥsab. Aḥeqq Rebbi tqerṣem akk. Amek? Algérie Focus. Ah oui, d'accord. Ad d-inṭeq l S-nni. Ah, d'accord. D acu ak-d-nniɣ, ay Ɛebdu Mesmar. Neɣ ay Ɛebdu Semmar. Ma tebɣiḍ l'Algérie fuck-itt, de toute façon fukken-tt, acu d-ǧǧan, ah? Mais balak ad testuciḍ ɣer teqbaylit. Balak ad testuciḍ ɣer teqbaylit. Ah oui. Je sais que tu es jaloux. Je sais que tu es jaloux, ouais, c'est normal. Bah oui, c'est normal. Acḥal i tesserwateḍ sur internet, la télé, les sites internet, tekker-d yiwet teqrurt n 18 ans, hein, tewwi-ak le buzz. Bah oui, mais c'est pas pour ça. Ad truḥeḍ ad tḍergeḍ taya bac kan ad hedren fell-ak. Ẓriɣ tu es jaloux, c'est normal. Tu es jaloux parce qu'ils ont pas voté pour toi. Parce que mačči d keččini i d Miss Kabylie. En plus, tu avais toutes tes chances. Toutes tes chances. Même keččini, tu es algéroise am nettat. Même keččini, ur theddreḍ ara taqbaylit am nettat. Même keččini, tu es un vendu am nettat. Ula d keččini, izur uqadum-ik am nettat. C'est vrai, mais tettuḍ kan un détail, a ḥbibi-w. Tettuḍ belli tamurt-agi nneɣ mṭerṭga. Win tt-iḥekmen mṭerṭeg. Bah oui. Rebbi Lezzayer, d Rebbi Lezzayer mṭerṭeg. D'ailleurs, tagi tagbuṭan mṭerṭga, c'est une affaire de famille, a ḥbibi-w. Mṭerṭeg akked mṭerṭga. Mṭerṭgin akk, a ḥbibi-w. Fahmeḍ? En plus, c'est une affaire de famille, akka i k-d-qqareɣ, mais ṣber kan ciṭ, a ḥbibi-w, yumayen-agi, promis-aneɣ mṭerṭeg-agi akked mṭerṭga akked kra imṭerṭgin akkenni, nnan-ak belli ad nawi tamaziɣt à la prochaine prostitution. Fahmeḍ? Ouais, non, prochaine constitution. Constitution, enfin, nekk la politique-agi ur tt-ssineɣ ara. Lmuhim, c'est une affaire n mṭerṭgin, mais ur ttara ara s wul-ik. Et je te promets, a Lɛebdu Semmar, neɣ a Lɛebdu Mesmar, je te promets, yumayen-agi nekkini, ad organisiɣ un concours nniḍen, sans discrimination aucune. Wagi ad s-semmiɣ Miss Ufizu. Oui. Miss Ufizu. Miss Ufizu, neɣ Miss Ufizu, neɣ Miss Ufizu, akken d ak-yehwa semmi-yas. Lmuhim, le concept-ines yeshel maḍi maḍi. Ur neḥwaǧ ara aqerru-nwen, ur neḥwaǧ ara aqadum-nwen, ur neḥwaǧ ara ccbaḥa-nwen, neḥwaǧ kan aḍar-nwen. S ufizu. Donc, si twecra d tkessart ad d-weṣfen s ufizu. Oui, t'inquiète pas, aqadum-ik ur t-tteddayeɣ ara, ay Ɛebdu Mesmar. T'inquiète pas. Ur ẓerren ara medden belli tettemcabiḍ ɣer teqcict. Ur theddreḍ ara taqbaylit. C'est pas grave, ur theddreḍ ara taqbaylit, ur k-id-steqsayeɣ ara. De toute façon, tu dis que des conneries. Donc, ça ne sert à rien que je te pose la question. Ur k-d-heddreɣ ara. Même aqerru-k ur t-nettwali ara, on s'en fout, ak-qqareɣ ce qui nous intéresse nekkni, d aḍar-ik. Donc, weṣf-d aḍar-ik s ufizu, ay Ɛebdu Semmar, ay Ɛebdu Zemmar, ad tceggɛeḍ-tt-id, tfehmeḍ-iyi-d. Pourquoi? Parce que xemmeɣ ɣer ɣur-k, jusque-là, t'as été Ɛebdu Semmar, Ɛebdu Zemmar, neɣ ẓran d acu, mais d ccetwa-agi ad d-iḥun yella waḍu. Ugadeɣ ad tuɣaleḍ d Ɛebdu Cemmar, là, c'est un peu cwiya kan, d yab. Donc, xemmeɣ ɣur-k, ṣṣer yeɛyab, yeɛyub, ay afizu. Fehmeḍ? Dans ce cas-là, ma txas tuɣal d Ɛebdu Cemmar, yella waḍu, y a pas de souci, ṣṣer yeɛyub, ay afizu. Même Axaṭer tura ma nekkini je vais t'élire, je vais te pistonner kra, mmi-s ufizu, ad k-ceggɛeɣ à l'international. S tqendurt n Leqbayel teqqimeḍ di Tmazɣa, on va dire. Mais s ufizu, tu vas voyager à l'international. Ad truḥeḍ, tu pourras séduire les émirs, le Qatar, je ne sais pas quoi. Ad txedmeḍ, mačči kan d lbaz ara txedmeḍ, ad txedmeḍ tir, ad txedmeḍ ssiɛqa ara txedmeḍ. Y a pas de souci. Ihi, akka ay Ɛebdu Semmar, ad k-d-iniɣ tanemmirt-inek, ad ttṛaǧuɣ la photo-inek s ufizu, ceggeɛ-itt-id ma teɛǧeb-ak, bien sûr. Comme commentaire ddaw la vidéo-agi, wa d kenwi, wa d keččini, neɣ kemmini ad d-isenzihen i la vidéo-agi, xas akka s le mode masqué, tebɣiḍ ad tparticipiḍ ɣer Miss Ufizu 2016, xdem-d la photo, mačči deg uccar, ceggeɛ-itt-id comme commentaire i tvidyut-agi, qqimet di lehna d lxir, war timlilit.